En el espacio existen vibraciones electromagnéticas y pueden ser mapeadas como sonidos. Estas vibraciones electromagnéticas envían pulsos en diferentes longitudes de onda y pueden ser registradas por dispositivos espaciales de la NASA. Las grabaciones se traducen en sonidos que nuestros oídos pueden oír. Bienvenidos a conocer los sonidos de los planetas. Empecemos con Mercurio, así se oye este planeta. Impresionante, ¿verdad? Bueno, Mercurio es el planeta más cercano al Sol y por lo tanto uno de los que poseen las temperaturas más altas. Así se oye Venus. Algo extraño, la verdad, aunque no me sorprende porque Venus es un planeta aterrador, también con altas temperaturas. Mi querida Tierra, escúchenla. Sinceramente es una buena melodía, parece que los dioses del Olimpo la hicieron. ¿Qué dicen ustedes? Pero escuchemos a Marte. La verdad, Marte tiene un sonido relajante en mi opinión. El gigante Júpiter suena de esta manera. Vaya, qué aterrador. Ahora escuchemos a Saturno. Este planeta puede cambiar de color y su sonido es producto del contacto del viento estelar con el planeta. Urano. Es uno de los más fríos del sistema solar, pero les aseguro que no es tan frío como el corazón de ella. Ay, lo sé chicos, es muy triste. Pero bueno, escalofriante para mi gusto. Neptuno, el planeta más frío del sistema solar, produce una melodía de vientos huracanados y es impresionante. Y por último, Plutón, aunque este ya no se considera un planeta, ya que tiene un tamaño muy pequeño, y por eso se le dice planeta enano. Espero que te haya gustado mi video y que hayas aprendido mucho con él. Gracias por quedarte hasta el final. Activa las notificaciones para no perderte mi contenido. Soy Infernus Master y hasta la próxima.